стрельбы и оставлены на позициях украинских войск боеприпасы, которые имеют опасность, так как под ними могут быть различные ловушки, сюрпризы, и для этого нами происходит. Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan suasana saat pasukannya membersihkan sejumlah jalanan dari bahan peledak. Jebakan tersebut ditanam oleh tentara Ukraina. Rekamannya diunggah di Telegram pada Sabtu 13 Mei 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, personel militer setiap hari membersihkan jalan dan medan dari bahan peledak. Mereka melewati ladang ranjau yang ditinggalkan musuh, membersihkan area dari berbagai bahan peledak, termasuk ranjau anti-tank dan anti-personel, peluru dan amunisi yang belum meledak. Jika benda berbahaya ditemukan, prajurit menilai situasi dan segera menetralisirnya. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Тонны мины разбрасываны в ВСУ. Также это различные типы боеприпасов, которые остаются в лесу. Это как и снаряды, которые не детонировали после стрельбы, и оставлены на позициях украинских войск боеприпасы, которые имеют опасность, так как под ними могут быть различные ловушки, сюрпризы, и для этого нами происходит их подрывание различными взрывными способами, как тротиловые шашки, так и пластическое взрывчатое вещество. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.